Yoo, manyɛ, obi efee? Mibi ejogbaŋŋ. Yoo, nyɛ hu nyɛjɛ efee? Wɔjɛ ejogbaŋŋ. Wɔna wɔle akɛ nɔ ko yaa nɔ yɛ Sakumɔ nɔ biɛ, ni akɛni bo ji manyɛ ni yɔɔ biɛ, obaanyɛ ogba wɔ nɔ ni kɛkɔ nyɛshikpɔŋ ni yɔɔ biɛ nɛɛ. Ofainɛ, heshibaa mli. Nyɛna mɛi kɛ mi wieɔ nɛɛ ni, mileee nyɛ hu nɔ. Atsɛɔ mi Paul, journalist with WestAfrica24.com. Okay. Yeah, online portal. No ji, jɛmɛ miyɔɔ. No wɔmiitao wɔna nɔ ni yaa nɔ yɛ Sakumɔ nɔ biɛ nɛɛ jogbaŋŋ. Oo, biɛ nɛɛ lɛ, Sakumɔ nɔ nɛɛ, akɛ mi, Sakumɔ nɔ manyɛ Naa Bɔle Wulu lɛ, nibii pii ji nɔ ni yaa nɔ yɛ biɛ. Shi kɛji mabi akɛ, te nɔ ni tuuntu he ni owieɔ nɛɛ, ejaakɛ Sakumɔ nɔ emli saji efa waa. Yoo, eha jogbaŋŋ akɛ obi nɛkɛ sane nɛɛ. Akɛni wɔfee adafitswaa ni as a journalist, wɔ always, wɔnaa information. Ni information ni wɔna ji, ni bo ji manyɛ, oŋma lɛtɛ kɛha Forestry Commission ni a-release some parcels of land aha bo ni okɛfee community project ko yɛ biɛ nɛɛ. Shi nakai nii lɛ a-release lɛ aje mɛi krokomɛi adɛŋ. Mɛɛ anɔkwale ni yɔɔ nɛkɛ sane nɛɛ? Oo, anɔkwale, kɛ miwie sɛɛsɛɛ fɛɛ akɛ, be mli po ni atoko mi manyɛ, miŋma lɛta ko nakai miha amɛ. Agbɛnɛ ni ato mi manyɛ nɛɛ sɛɛ hu, akɛ Sakumɔ nɔ Divisional Queen Mother, mikɛ nakai hewalɛ hu miŋma lɛta misaa miha Forestry Commission, amɛ CEO lɛ, kɛ nii fɛɛ, Wildlife Division lɛ fɛɛ. Shi minuuu nɔ ko aahu moŋ ni sɛɛ nɛɛ ni manu amɛhe lɛ kɛ lɛta ni eba tsɔɔ akɛ amɛkɛ nakai shikpɔŋ 40 acres lɛ bɔ ni mibiɔ, nakai pɛpɛɛpɛ, shi moŋ amɛ-release nakai shikpɔŋ for Sakumɔ nɔ community project. Ni as Sakumɔ nɔ community project lɛ, eko ji hospital, schools, community nibii. No hewɔ amɛ reply ni amɛha mi ji a-release momo. No hewɔ amɛŋcount on me akɛ shi mikɛ Sakumɔ nɔ maŋtsɛ ni ji Alabi Gbene the second, mikɛ lɛ baafee ekome koni nɛkɛ shikpɔŋ nɛɛ ni a-release lɛ, kɛ nɔ ni tuuntu hewɔ ni a-release lɛ baaba mli kɛha maŋbii. No sɛɛ hu lɛ, be ni amɛŋma nakai nɔ, mi-reply amɛ, ni mida amɛ shi waa akɛ bɛ amɛyiwaladɔŋŋ, Forestry Commission yiwaladɔŋŋ. Momo to hu lɛ, miŋma lɛta ko miha regional minister hu concerning biɛ saji kɛ nɛkɛ shikpɔŋ nɛɛ saji nɛɛ nɔŋŋ he. Shi bɛ Forestry reply ni amɛha mi ni tsɔɔ akɛ mikɛ Alabi Gbene aafee ekome nɛɛ, no ji nɔ ni mli ni miyabote agbɛnɛ koni makwɛ akɛ te nibii yɔɔ tɛŋŋ ni te nibii tamɔ tɛŋŋ. Shi mi-enquiries kɛ emli nyiɛmɔ agbɛnɛ hu lɛ Alabi Gbene lɛ hu miŋma lɛta miha lɛ akɛ lɛta ni Forestry e-reply mi nɛ, ni amɛkɛɛ aŋma lɛta ko eha lɛ, amɛha lɛ releasement of 4 acres for community project. Klɛŋklɛŋ nɔ ji, kɛji akɛɛ maŋtsɛ loo manyɛ, ji akɛ obaabaho maŋ nibii. Shi maŋtsɛ loo manyɛ, maŋ loo clan mli ni ojɛ, e-entrust nakai he ni ato bo lɛ, shikpɔji kɛ maŋ fɛɛ ewo odɛŋ akɛ okwɛ nɔ. No hewɔ bɛ mi ni ji Naa Bɔle Wulu the second, mikɛ Nii Alabi Gbene the second, Sakumɔ nɔ maŋtsɛ, mi hu miji manyɛ. Bɛ wɔji mɛi ni wɔkwɛɔ Sakumɔ nɔ shikpɔŋ nɛɛ kɛ emli saji fɛɛ anɔ. Shi ni Forestry bii lɛ reply mi lɛta ni miŋma ha amɛ, miŋma lɛ lɛta ni ji Alabi Gbene lɛ, koni mikɛkwɛ he ni lɛ hu ekɛ nibii eshɛ. Ejaakɛ kɛji wɔji mɛi ni wɔkwɛɔ shikpɔŋ nɔ loo maŋ nɔ wɔhaa wɔmaŋ, bɛ ni tsɔɔ akɛ shi shikpɔŋ ni a-release lɛ, a-release aha maŋ ni ji Sakumɔ nɔ maŋ, ni mi manyɛ, mikɛ lɛ maŋtsɛ wɔkwɛ, koni nɔ ni sa ni akɛfee lɛ, akɛfee aha Sakumɔ nɔ maŋ. No hewɔ miŋma lɛ lɛta yɛ he ni ji Alabi Gbene lɛ, koni mabi esusumɔ. Shi moŋ lɛ, ekɛ mi ewieko nɔ ko lɛ, e-reply ko mi nɔ ko, ekɛko mi nɔ ko yɛ 4 acres nɛɛ he. Shi nɔ ni mina ji akɛ mɛi komɛi ashiai ji nɔ ni abɔi mamɔmɔ nɛɛ. kɛ sɔlemɔtsui ni tsɔɔ akɛ bɛ ahɔɔ, eko bɛ ni akɛaafee nɛkɛ project nɛɛ. Ni kɛji okwɛ the same, efeɔ akɛ he ni wɔta nɛɛ, ona jɛi. Hewɔ bɛ community project lɛ fɔɔ he kɛ sɛɛ ni ajie lɛ, Alabi gbɛnɛ lɛ, ekɛ enyɛmimɛi kɛ agbɛnɛ maŋ onukpai lɛ ekomɛi ahɔɔ momo, ni aja aye hu momo. Ani kɛ obaanyɛ otsɛ nakai mɛi ni onukpai ni amɛyɛ nɛkɛ ni amɛkɛ Alabi gbɛnɛ ni ji Sakumɔnɔ maŋtsɛ eya ko ni afee ekome ni nɛkɛ shikpɔŋ ni esa ni akɛtsu nii, ni akɛtsu lɛ, ole mɛi ni eyɔɔ nɛkɛ sane nɛɛ mli? Nyɛŋ mawie pii shishi ji akɛ, be mli ni miŋma letter miha regional minister, based on my letter, regional minister e-refer wiemɔ eha Krowor Municipal Assembly lɛ kɛ Tema West Municipal Assembly ni atsɛ sane lɛ yɛ jɛmɛ koni akwɛ ni nɛkɛ 4 acres nɛɛ, nɔ ni government lɛ, ni ji Forestry Commission kɛ government lɛ fɛɛ, nɔ ni amɛkɛɛ akɛfee lɛ, ni anyɛ akɛfee. Lɛɛlɛŋ, meeting lɛ ni wɔtee lɛ, Forestry Commission bia onukpa kome, ebatsɛ egbɛi David Kpele. Ebakane wolo ni ji releasement lɛ wolo ni Forestry kɛha Alabi gbɛnɛ ni tsɔɔ akɛ aŋmɛɛ 4 acres lɛ he lɛ. Kɛji okane lɛ, aloo nɔ ni David Kpele nɛɛ ni jɛ Forestry Commission lɛ bakane lɛ tsɔɔ akɛ a-release nakai 4 acres lɛ for Sakumɔnɔ community project. Ni ejale mli hu etsɔɔ wɔ fɛɛ yɛ shitamɔ mli akɛ aŋmɛɛɛ nɛkɛ shikpɔŋ nɛɛ ehaaa Alabi gbɛnɛ kɛ taflatsɛ, maŋ bɔlɔi krokomɛi akɛ amɛhɔɔ ni amɛye. Shi aŋmɛɛɛ aha ni akɛfee community project. Wɔ fɛɛ wɔyɛ jɛi, wɔ fɛɛ wɔnu he. Kɛjɛ jɛmɛ kɛba, bɛ minuko nɔ ko dɔŋŋ, mɛi ashia shia nɛɛ, nomɛi ji nɔ ni naa lolo ni amamɔ. Kɛ nɛkɛ sɔlemɔi tsui nɛɛmɛi kɛ nibii komɛi nɛɛ, mitsɔɔ akɛ 4 acres lɛ diɛŋtsɛ kɛ okwɛ ona akɛ eta po momo. Project ko bɛ ni akɛaafee, shi eta. No hewɔ mitswa wɔ Nuumo Gbɔbu Wulɔmɔ ni ji Shitsɛ, mibɔ lɛ akɛ nɔ ni yaa nɔ yɛ mimaŋ mli nɛ. Ejaakɛ mi Naa Bɔle Wulu the second, efeɔ akɛ nɔ ba nɛɛ ona. Mibɛ ni eba, mɔ ko mɔ ko bɛ biɛ. Mi pɛ miyɔɔ biɛ. No hewɔ nɔ fɛɛ nɔ ni yaa nɔ yɛ biɛ mina. Akɛ jeee nɔ ko pii ko ni obaakɛɛ nii nɛɛ, ni mita shi po yɛ mi hall mli nɛɛ, mina site lɛ, 4 acres lɛ straight kɛtsɔ louvers mli. No hewɔ kɛji mɔ ko yɛ jɛi loo nɔ ko yɛ jɛi, mina. Nɔ ni yɔɔ wiemɔ yɛ onibimɔ he ji akɛ, nyɛ kpaakpa nyɛ, afee ŋmɛji 5 mli gbɛkɛnaashi. Mita mishia nɛɛ fɛɛ akɛ mikɛ mimami, wɔmiiye wɔhe ŋkɔmɔ kɛ gbɔi komɛi ni ebasra, wɔ fɛɛ wɔtara shia teŋ, wɔtara shi. Shi be ni mana pickup ko, tamɔ Tundra, eho ŋa mli, ni miko nɔ tuuntu, efeɔ akɛ ona akɛ gbɛ ka miko nɔ. No hewɔ bɛ etsɔ mihiɛ nɛkɛ, kɛgba kɛbote miko nɔ, kɛbote ŋa mli agbɛnɛ. Ah, mɛni gbɔmɛi nɛɛ aaafee yɛ ŋa mli ni atsɔ biɛ ni aŋa mi po nɛɛ? In fact, I became very furious. No hewɔ mije kpo kɛnyiɛ tsɔne lɛ sɛɛ ni miyakwɛ mɛi ni yɔɔ tsɔne lɛ mli kɛ nɔ ni pɔtɛɛ ni afeɔ yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ. Shi aso anɔkwa mijɛmɛ shɛɛɛ, mɛi ni miyanina ji wɔmaŋtsɛmɛi ekome ni ji sub chiefs lɛ ekome ni atsɛɔ lɛ Nii Afade Nsuro, lɛ ji Nkpɔŋ maŋtsɛ, atsɛɔ lɛ Nii Nkpɔŋ. Ekɛ wɔmaŋtsɛ ekome, atsɛɔ lɛ Nii Sango, ni amɛkɛ oblanuu kome ko nyiɛ kɛ pickup lɛ. Ni mibi mi lolo akɛ, jeee akɛ amɛle mi, amɛle mi akɛ manyɛ ji mi. No hewɔ te feɔ tɛŋŋ ni aho kɛbote ŋa nɛɛ mli ni aŋa mi? Jeee akɛ miyɛ tsu mli hu, shi ana mi akɛ mita kpo nɔ ni amɛna mi pefee. Amɛna lɔle hu mashi, kɛ eko ni po lɛ, mishia mli ji he ni sa ni abote klɛŋklɛŋ ni aŋa mi, koni matsɔɔ amɛ biɛ bɔ ni shikamɔ yɔɔ, nɔ ni hi kɛ nɔ ni ehiii. Shi abiii mi nɔ ko ni abote ŋa mli. Ni miyanina amɛ yɛ jɛmɛ, Nii Afade Nsuro lɛ, ewiemɔ ni ekɛha mi ji akɛ, naa, oo, efee naakpɛɛ akɛ okɛɛ oleee nɔ ko yɛ he. Ni tsɔɔ akɛ efee lɛ naakpɛɛ akɛ mileee nɔ ko yɛ he. Shi bɔ ni nii lɛ yɔɔ lɛ ji, Nii Alabi Gbene kɛ Nuumo Gbɔbu Wulɔmɔ Shitsɛ, agbɛnɛ Nii Sango kɛ Nii Okpɛlɛŋ ni ji Oblanta maŋtsɛ, kɛ agbɛnɛ Lawɛ Jaase ni wɔtsɛɔ lɛ Okasakpi, Okasakpi. Amɛji mɛi ni amɛkɛ Alabi Gbene ni ji Nii Alabi Gbene Sakumɔnɔ maŋtsɛ kɛ enyɛmimɛi ni ji Afutu ni kɛ osɔfo ni shi ebahɔɔ shikpɔŋ. Biɛ ebanyiɛ ehɔɔ shikpɔŋ. Biɛ ebafeɔ daa nɛɛ land guard kɛ nibii kɛ nyɔ kɛ ahiɛ tu kɛ nii kɛjɛ Ga kɛ nii ahuntoo nɛkɛ Afutu nɛɛ bɛ lɛ hu efata he ni akɛ mɛi ni mitsɛ gbɛi nɛɛ yatra shi. Ni Nii Afa Densuro lɛ ha ni mile akɛ atra shi agbe sane lɛ naa. Mibi lɛ akɛ te agbe naa tɛŋŋ? Ejaakɛ Nuumo Gbɔbu Wulɔmɔ ekɛ Nuumo Sam Prempeh ni ji Jeŋ We shia sɛitsɛ, amɛkɛ nɛkɛ shikpɔŋ nɛɛ nɔŋŋ, amɛkɛ court injunction efɔ̃ nɔ. No hewɔ te feɔ tɛŋŋ ni Nuumo Gbɔbu Wulɔmɔ he yɛ mli ni ata shi ni aja shikpɔŋ? Ekɛɛ ata shi ni ewieɔ, ewie kɛshɛ he ko lɛ, ebi Nii Sango akɛ, aloo Nuumo jeee nakai ni? Ni Nii Sango lɛ kɛɛ oo, bo owie, wɔwiemɔ, nakai nɔŋŋ ni, ni wɔwiemɔ. Ni etsɛ wiemɔ nɔ. Eha ni mile akɛ bɛ fɔɔ ekɛ sɛɛ aja. Shi bɛ jeee blɛoo po, mitsɔɔ akɛ saji pii ba mli. Efee hee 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 dani anyɛ aja. Ejaakɛ Alabi Gbeni lɛ ni ji maŋtsɛ, lɛ hu etu ekɔ saŋŋ. Wulɔmɔ hu kɛ esɛɛbii lɛ ni ji Nii Okpelɛŋ kɛ Lawɛ Jaase kɛ Nii Sangomɛi, amɛ hu amɛmiitao. No hewɔ bɛ efi waa dani ehi jaa. No hewɔ bɛ aja. Shi Nuumo Gbɔbu Wulɔmɔ kɛ esɛɛbii lɛ ni mitsɛ miha bo lɛ, amɛna 2 acres. Ni lɛ emaŋtsɛ ni ji Alabi Gbeni lɛ, aha lɛ hu 2 acres. No hewɔ ni mibi lɛ akɛ aa, nii lɛ ni akɛtsu community project lɛ, no ni aja 2 acres, 2 acres lɛ lo? Ekɛɛ lɛ nɛɛ nyɛɛɛ ewie pii yɛ he. Shi bɛ esa ni mikɛ Nuumo ashina koni mabi lɛ mli, shi lɛ ebɛ nɔ ko wiemɔ. Nuumo lɛ ni ji Gbɔbu Wulɔmɔ, lɛ ji mɔ ni kɛɛ amɛkɛ pickup tsɛ aba ni abajie two plot yɛ lɛ 2 acres lɛ mli aha. No hewɔ bɛ aba momo ni mibɛ ni Afutu lɛ nyiɛ amɛhiɛ kɛba, ebajie eha amɛ. No hewɔ bɛ nyɛ Jufɔ gbɛkɛ naashi 5 o'clock lɛ, bɛ agbɛnɛ mɔ lɛ eba, ajie momo, shi bɛ akɛ mɔ lɛ eba agbɛnɛ koni ebakwɛ. No hewɔ bɛ kwɛmɔ mli ji nɔ ni minyɛ mina. Shi bɛ Afutu Wulɔmɔ eha ni Afutu enyiɛ amɛhiɛ kɛba, abajie shikpɔŋ momo. No hewɔ nɔ ni mile yɛ he nɛ. Okay. No, akɛ bo otsɔ hiɛ ni oŋma lɛtɛ kɛha Forestry Commission akɛ a-release land lɛ ni akɛbaafee community project ni bianɛ individuals eja eha amɛ. As a manyɛ, mɛni ji the next line of action ni obaa-take? Eŋɔɔ minaa, oyiwaladɔŋŋ kɛ osanebimɔ. Feemɔ akɛ injunction nɛɛ miha bo copy ni miha ni mitɛŋdɛ eko ni ona. As a divisional queen mother, not a sub queen mother. I call myself a division because Sakumɔnɔ is a division. Asɔprɔtso yɛ Sakumɔnɔ shishi. Maji tamɔ enyɔ yɛ Sakumɔnɔ shishi. No hewɔ Sakumɔnɔ is a division, jeee sub ni. So I'm a divisional queen mother. Kɛji akɛɛ akɛfee community project ni wolo yɛ he, ejaakɛ Forestry Commission lɛ, ni amɛ release lɛ, amɛ release with a document. Ni nakai document lɛ, minine nyɛ eshɛ eko nɔ ni mikɛ bo wieɔ nɛɛ yɛ mi-lawyer dɛŋ. No hewɔ, so far as ni document yɛ he, aahu ni sɛɛ nɛɛ, meeting lɛ ni wɔtee yɛ Tema Municipal lɛ Assembly lɛ, Forestry Commission David Kpele lɛ bawie akɛ shi a-release ha Alabi Gbeni akɛ eye. Shi a-release ha Sakumɔnɔ nɔyaa kɛ shwelimɔ. A-release ha Sakumɔnɔ hilɛ. A-release ha Sakumɔnɔ community project. Amamɔ nitsumɔi. Afee hospital. Taflatsɛ, kɛji amɛteŋ mɔ ko bɛ wala, abaana he ko aya. Schools. Agbɛnɛ community nibii ni baaha ni oblahii ana nitsumɔi atsu yɛ maŋ mli. Bɔ ni afee ni nɛkɛ wui, kɛ otsɔ nɛkɛ gbɛ kɛmiiya, obaana bɔ ni amɛfee ghetto, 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 ghetto pii yɛ jɛmɛ. Wui, fã bii hɔɔ wui, taflatsɛ kafra shi kpawo. Mɛi komɛi abii bibii atsa amɛ yɛ jɛmɛ. Maŋ fɛɛ tsɔmɔ tamɔ ghetto town. Kɛ oba Sakumɔnɔ village biɛ nɛɛ lɛ ehiii kwraa hu. Ni estate lɛ mli lɛ, ashala bags kɛ nibii aju mɛi. Fɛɛ mɛi pii yɛ ni kɛ a-rob amɛ, nshia naa ba. Akɛ mimaŋtsɛ, ebɛ maŋ nɛɛ mli, mɔ ko po leee lɛ biɛ. Alabi Gbeni lɛ, eyɛ Nungua police station sɛɛ. Aleee lɛ biɛ ni miba maŋ nɛɛ mli po diɛŋtsɛ, amɛleee lɛ. Mi ji mɔ ni mibafee aahu po dani abale akɛ maŋtsɛ ko yɛ ni atsɛɔ lɛ Alabi Gbeni. Shi bɛ biɛ, kɛ obi lɛ, bɛ mi manyɛ, mi pɛ mihɔ ŋa nɛɛ mli. Ni Adamɛi diɛŋtsɛ po kɛ Ningomɛi amɛle. Ofainɛ onu shishi. For the fact akɛ documents yɛ he akɛ government kɛɛ akɛfee community project lɛ, lɛ anything contrary to that lɛ, there will be war. Because government nii ni. Ni kɛji government lɛ te shi lɛ, maŋtsɛ kɛ manyɛ ni ato yɛ jɛmɛ, amɛji mɛi ni government lɛ baabi amɛ nii yɛ nakai shikpɔŋ he. Wɔsɛɛ ko kɛji akɔntaabuu ko yɛ he lɛ, mi ni mita shi nɛɛ mabu akɔntaa yɛ he pɔtɛɛ. Ejaakɛ response ni forestry ha mi yɛ milɛta he tsɔɔ akɛ they are counting on me as a queen mother, akɛ ma ensure akɛ shi nɔ ni akɛɛ akɛbaafee lɛ, akɛbaafee. No hewɔ kɛji ŋmɛnɛ loo wɔ, loo wɔsɛɛ, loo wɔsɛɛ ekoŋŋ, biɛ bɔ ni miye wala mli, ni ŋwɛi kɛ shikpɔŋ yɛ, ni migboko lɛ, lɛ anyɛɛɛ aye kɔkɔɔkɔ. Ja community project. No hewɔ apart from community project lɛ, lɛ nɔ ko kwraa bɛ ni maha mɔ ko kɛfee. As a warrior queen, taflatsɛ, mi clan nɔ ni mli ni mijɛ, Jeŋe We lɛ, amɛna impact ko yɛ mimli, amɛna qualities komɛi yɛ mimli, amɛna bɔ ni miyɔɔ jogbaŋŋ dani amɛto mi biɛ manyɛ. Ni tsɔɔ akɛ shia heɔ mi amɛyeɔ, ni maŋ hu he mi eye dani akɛ mi bɔi nitsumɔ. No hewɔ biɛ bɔ ni mikɛ maŋ tsu nii lɛ, lɛ ni mikɛ shia hu kɛ mi tsu nii lɛ, taflatsɛ, shia ni toɔ, ni ekɛhaa maŋ, ni maŋ kɛtsuɔ nii. No hewɔ biɛ bɔ ni shia kpako mi, ni ale mi akɛ manyɛ, loo maŋ ale mi akɛ manyɛ, lɛ nɔ ko nɔ ko bɛ ni akɛ shikpɔŋ 4 acres nɛɛ baafee. Baja community project lɛ ni aŋma yɛ wolo mli ni mikane lɛ, baja no. Ni apart from nɛkɛ court sane ni nyɛ, injunction ni nyɛkɛŋmɛ land lɛ, ani nyɛtsi nyɛbɛŋkɛ Forestry Commission loo government lɛ akɛ shi land lɛ ni amɛ release akɛ akɛbaafee community project lɛ, individuals eja eha amɛ, aloo jeee no ji nɔ ni pɔtɛɛ ni akɛfeɔ? Oyiwaladɔŋŋ. Wiemɔ nɛɛ, mi nɛkɛ, mile akɛ shi amɛja. Fe nyɛ pɛ mibale, nyɛ gbɛkɛ nashi 5 o'clock PM. Ni Nii Afadensuro kɛ Nii Sango kɛ pickup tsɛ ni ji customer kɛjɛ nyɛ ni amɛba dani mina mile akɛ Asamoah aja out of his words, ni ji Nii Nkpɔŋ Afadensuro ewiemɔ hani, aloo emligbalamɔ kɛ bɔ ni etsɔɔ ni aja lɛ aha. No ji nɔ ni eha mile bianɛ akɛ shikpɔŋ aja. Shikpɔŋ lɛ mile akɛ aja. Nɔ ni mile ji amɛ community project. No hewɔ, miwie sɛɛsɛɛ hu lɛ, be mli ni wɔtee nɛkɛ Krowɔ municipal nɛɛ eta, ni injunction nɛɛ hu baka shikpɔŋ nɔ. Lolo lɛ mina ni amɛmiitsu nii. Mitswa Ajua Amoako, MCE lɛ, Tema West. Mitswa lɛ, mitswa lɛ, mitswa lɛ. Be ko mli lɛ, mitswa lɛ waa efee akɛ eshɛko otsi enyɔ po. Mitswa lɛ waa continuously in a day. Akɛ ebakwɛ. Shi nii lɛ ni wɔbata shi yɛ he, ni akɛɛ community project lɛ, mɛi miitsɛ amɛtsui anɔ ee. Akɛɛ ekoŋŋ fee sɔlemɔtsu ee. Nɔ ni naa encroachers ni ee. No hewɔ miikpa lɛ fai. Mi, Naa Bɔle Wulu shi ni mita nɛɛ, minyɛŋ maha land guards ni abakumɔ. It's against the law. Minyɛŋ mate shi miyatua land guards ni aya ni ayi mɔ ko. It's against the law. Shi taflatsɛ government ma use. No hewɔ minyɛŋ matswa mɔ ko fe lɛ MCE lɛ, Honourable Ajua Amoako lɛ. Lɛ pɛ manyɛ matswa. Mitswa lɛ, ni mitswa lɛ, ekɛɛ ebaa solve problem lɛ nɔ, shi ebaatsu kɛba. Minaaa nɔ ko. Mimɛ fioo, misaa mitswa lɛ. Lololo mɔ ko ba. Mimɛ tamɔ 2 hours, misaa mitswa eko aahu. Mitswa wɔnuumo ko ni lɛ hu maŋtsɛ ni, ni ji Nii Kotobaabi. Mitswa lɛ akɛ lɛ hu lɛ, ekɛ MCE lɛ yɛ fine waa. No hewɔ kɛji ale nɔ ni ebaanyɛ ekpa lɛ fai aha mi akɛ la koŋtso yɛ maŋ mli. Nɔ ni kpee ni wɔtee lɛ, nɔ kroko abaafee. No hewɔ miikpa lɛ fai ni etsu mɛi kɛba, ni kɛ stop mɔ abaa stop yɛ 4 acres lɛ nɔ, ni aba stop. Maŋtsɛ nɛɛ hu tswa lɛ, etswa mi back, e confirm eha mi akɛ ekɛ mami lɛ wie. Shi lolo lɛ wɔnaaa nɔ ko aahu ni je tsɛre. Dani je baatsɛre po lɛ, gbi lɛ efee akɛ shwane mli hu, be ni mi ni mitswa Honourable Ajua Amoako lɛ, misaa mitswa Vivian Farm commander. Shi lɛ nɔ ni ekɛɛ mi ji, ekɛɛ be mli ni wɔtee kpee lɛ yɛ Tema West lɛ, enu ni wɔmaŋtsɛ kome ni ji Oblanta maŋtsɛ, lɛ ji Nii Okpelɛŋ Jalɛ sane. Ewie wiemɔ ko ni tsɔɔ akɛ problem ko bɛ, a solve nɔ fɛɛ nɔ. No hewɔ bɔ ni mi mitswa lɛ bianɛ akɛ ebakwɛ shi atsa nɔ, eha nu shishi ni efee lɛ basaa akɛ aa, nii lɛ jeee community project afeɔ, nɔ kroko. Bɛ mɛni hewɔ esa ni Nii Okpelɛŋ awie akɛ agbe sane fɛɛ sane naa? Mɛni sane naa agbe? Ebi mi nakai. Ni migbala mli mitsɔɔ lɛ akɛ gbi lɛ ekaiɔ akɛ miwo nine nɔ shii enyɔ lo. Shi minaaa hegbɛ ni mawie. Akɛ no mli lɛ Sɔgbɔjɔbii lɛ ni ji Ada Ningobii lɛ, amɛmɔlɔ. No hewɔ kɛ mite shi bɔ ni blɔmɔ yɔɔ kɛ owie anuuu. No hewɔ miwo nine nɔ aahu shi ehiii mi wiemɔ. Ni mikɛ shi wɔgbe saneyeli lɛ naa. No hewɔ kɛ okɛɛ mɛni nane mifa yɛ he lɛ, mifa nane saŋŋ. Honorable Adwoa Amoako, mitswa lɛ, mitswa lɛ, mitswa lɛ aahu kɛ amɛbabɔi nitsumɔ nɔ hu. Mami lɛ mitswa lɛ akɛ ebakwɛ hegbɛ ma amɛmitsa nɔ. Still lɛ mɔ ko bako ni mikɛ bo wieɔ nɛɛ, ona akɛ lolo lɛ atsu nii yɛ jɛmɛ. No hewɔ nɔ ko bɛ mafee. Apart from government lɛ ni ma involve lɛ, mi diɛŋtsɛ minyɛŋ maya akɛ miyakumɔ mɔ ko nɔ ko. Mi diɛŋtsɛ minyɛŋ maya akɛ miya miyatsɛ land guard ni ayi mɔ ko. Ni kɛ nɔ ko fee nakai gbɔmɔ, bɛ miyɛ sane mli. Ni land guard lɛ po hu lɛ, mibɛ shika ni akɛpeeɔ land guard. Chairman ni otsɛ Tema West Assembly lɛ ni amɛbakwɛ nɔ ni yaa nɔ ni amɛ as government agency ni esa ni amɛkɛ amɛ yawo ni amɛba, ani ona akɛ ayawo nyɔɔŋ shi nii loo nɔ ko yɛ jɛmɛ hewɔ ni amɛsumɔɔɔ ni amɛkɛ amɛhe wo mli? Ofainɛ shi ba mi minyɛŋ majie no naa. Ejaakɛ ekolɛ, who knows, ni sɛɛ mitswa lɛ, ni ji Honorable Adwoa Amoako lɛ, etsuuu kɛbaaa. Shi ekolɛ hu efee underground work ni ebaanyɛ ekɛtao soja loo police ni abakumɔ jio, wɔleee. No hewɔ bianɛ bɔ ni ebako lɛ, minyɛŋ ma blame lɛ akɛ minuko enaa wiemɔ ko hu. Kɛtsa nɔ, efee akɛ okɛ sane nɛɛ tee court, aloo okɛyako court? Dabida, wɔgbɔbu wulɔmɔ ni ji Shitsɛ, ekɛ Nuumo Sam Prempeh, kɛji okwɛ wolo lɛ nɔ obaana akɛ amɛ amɛgbɛi ni yɔɔ nɔ, amɛkɛtee court, ni amɛkɛ injunction fɔ̃ shikpɔŋ nɔ. Ni akɛ injunction efɔ̃ nɔ, te feɔ tɛŋŋ ni abatsuɔ nii yɛ nɔ? Jeee, is it not contempt of court? Nɔ ni obiɔ lɛ anɔkwale ni, shi mitswa wɔgbɔbu wulɔmɔ ni ji Shitsɛ. Be mli ni mina akɛ amɛba amɛmitsa nitsumɔ nɔ, Nuumo lɛ mitswa lɛ. Gbi lɛ efee akɛ lɛ hu efee koo lɛ mli sane. No hewɔ bɛ business lɛ ewooo nɔ. No hewɔ mibatswa wɔ oblahii bii lɛ ni kɛ fɛɛ amɛwa wɔ yɛ Nuŋua ko, lɛ hu pressman ni. Atsɛɔ lɛ Nii Tɛtɛ Ablɔ. Eyɛ TV Africa. Hewɔ mitswa lɛ, ni mibɔ lɛ akɛ minyɛmi, akɛ lɛ hu ejɛ jeŋ ewe. No hewɔ mitswa lɛ akɛ minyɛmi, tee shi ebaakwɛ nɔ ni yaa nɔ. Abatsa nitsumɔ nɔ yɛ biɛ, yɛ be mli ni injunction lɛ hu kane lɛ nɔ. Minuuu shishi, mitswa Nuumo aahu ewoko nɔ. No hewɔ ofainɛ, nɔ ni ofee press lɛ, tswa lɛ akɛ ebaawo nɔ nɔ lo. Sɛɛ mli, dani Nii Tɛtɛ Ablɔ etswa mi back. Eshɛɛɛ be ko po ni mikɛ lɛ wie, tamɔ 20 minutes time, ni etswa mi back. Kɛ ona, mikɛ Nuumo wie. Shi ona yɛ gbɛ ko nɔ, kwɛ mijwɛŋmɔ ji akɛ, lɛ ji the overlord of the Ga-Dangme State. Ni eyɛ hewalɛ shikpɔji fɛɛ ko nɔ. No hewɔ mi nɔ po ji akɛ, be mli ni police bɛ ayeɔ sane, Nuumo Gbɔbu Wulɔmɔ baanyɛ ekɛ esɛi kɛ hewalɛ atsɛ afutu ni ekɛɛ lɛ akɛ kwɛ, mɛni ofeɔ yɛ jɛi, shi jɛmɛ, jɛmɛ. Mɛni nyɛtee nyɛfeɔ, mɔ fɛɛ mɔ ashi site lɛ, mɔ fɛɛ mɔ ashi jɛi. Mɔ fɛɛ mɔ baajo foi bianɛ nɔŋŋ. Kɛji Nuumo Gbɔbu Wulɔmɔ wie ni eyeee nɔ lɛ, police baamɔ lɛ. Shi nɔ ni gbaa naa ji akɛ, bianɛ bɔ ni Nuumo Gbɔbu Wulɔmɔ nyɛko etswa lɛ ni ekɛɛ akɛ shi jɛi, loo kaaba jɛi dɔŋŋ, loo afutu mɛni nyɛfeɔ yɛ jɛi, loo mɔ fɛɛ mɔ ashi jɛmɛ. Enyɛɛɛ efee nakai nii lɛ ni jɛmɛ gbaa naa akɛ, bɛ Kudi bi akɛ, mijɛ nii lɛ aahu minaa naa. No nɔŋŋ ji nɔ ni nyɛ gbɛkɛnaashi nɛɛ kpaako mibaana anɔkwale ni yɔɔ mli ni Afadensuro nɛɛ bɛ taflatsɛ, ehiɛ ni eje nɔ jio, ebagbele naa etsɔɔ mi nɛɛ. Naagbee mli lɛ, mɛni ji onibimɔ yɛ amralo lɛ dɛŋ, aloo oshɛ wiemɔ kɛha amralo lɛ, bɔ ni afee ni naagbai, land guards kɛ nibii ni yaa nɔ yɛ biɛ nɛɛ fɛɛ sɛɛ afo? Kɛji Ghana fɛɛ nu he lɛ, polisifoi, sojafoi, army bii, Forestry Commission, the whole government, Naa Bɔle Wulu the second, Sakumɔnɔ Manyɛ, mi ji mɔ ni he ni nyɛnuɔ nɛɛ. Miwiemɔ kɛ minibimɔ pɛ ji akɛ, yoo Dede nyɛ ee, mitsɔ Yaa Asantewaa, mihɔ ŋa nɛɛ mli, mibɔ shikpɔŋ he ban aahu, mibɔ yafa ban aahu, minɔ aahu, etɔ mi, minɔ, mifee nibii pii po dani akɛto mi manyɛ nɛɛ. Be mli ni atoko mi manyɛ, minɔ, be ko mitamɔ maŋtsɛ kpla land guards tamɔ 50 eshwie minɔ yɛ biɛ. Ni mitswa kɛtee Estate Police Station nɛɛ, polisifoi enyɔ pɛ ba biɛ. Ni amɛshɛ biɛ ni amɛna land guards kɛ klante kɛ nibii lɛ pui ni ajo foi. No hewɔ miikpa amralo lɛ fai akɛ government kɛ Forestry Commission amɛkɛɛ amɛha 4 acres ni akɛ develop maŋ, akɛma community nibii centers. Miikpa amralo lɛ fai. Kɛji maŋtsɛ bɛ, manyɛ ni yɔɔ. Enɛ jeee paramount ni, shi enɛ division ni. Division lɛ, shia ni toɔ. Shia ni toɔ lɛ, mi ni mita shi nɛɛ, mikɛ Nii Alabi Gbene pɛ shia recognize-ɔ yɛ biɛ. Wɔleee afutu ko, wɔleee nyɛmi ko, wɔleee mɔ ko mɔ ko yɛ biɛ. No hewɔ enɛ tsɔɔ akɛ tamɔ bɔ ni forestry letter kɛɛ, ekɛɛ they are counting on me. Kɛji Alabi Gbene egbɔ ni ebɛ hewalɛ ni maŋtsɛ ka tsu mli lɛ, miji manyɛ, miji mɔ ni sa ni madamɔ naa. Ni mi mɔ ni madamɔ naa hu lɛ, afutu kɛ land guard eko ko tsɔ yɛ asafoiatsɛ. Miikpa fai akɛ government etsu polisifoi kɛ sojafoi kɛba biɛ. Doctor Saibu Garba, operations, miikpa bo fai, kɛji onu he, IGP, kɛji onu he, Martial Command bii, kɛji nyɛnu he, miikpa nyɛ fai, Naa Bɔle Wulu the second, Sakumɔnɔ manyɛ, akɛ Tunyi site nɛɛ, yɛ yoo Dede nyɛyaa Asantewa, miba nɔ, tamabii nɛɛ fɛɛ tee sɛɛ, ehe jɔ. Bianɛ mɔ ni wɔbaata shi ni akwɛ bɔ ni abaafee. Aahu Nyɔŋmɔ duromɔ naa, government eŋmɛ eko he akɛ akɛfee project lɛ. Project lɛ tsɔ mɛi akotoku mli ee. Miikpa Ghana maŋ fɛɛ fai akɛ maŋ ate shi ni amɛbawa mi yɛ ŋa nɛɛ mli. Kɛ oba biɛ, light po bɛ biɛ. Ni sɛɛ nɛɛ miŋma letter miha ECG bii akɛ miikpa amɛ fai, as a divisional queen nɛɛ, mi need light yɛ biɛ. Kɛbashi ŋmɛnɛ, minako light lɛ lolo. Amɛto mi 1 month, efee akɛ 2 months mli wɔyɔɔ nɛɛ. Jio, almost nii nɛɛ, minako nɔ ko, nɔ ko, nɔ ko, nɔ ko, nɔ ko. Miikpa fai, government aba, I'm counting on the government to come to my aid. Forestry Commission, the letter you gave to me, I replied by telling you that if I go and there are any crisis, I'll be counting on you, I'll be falling on you for your help. Now, these are the crises. I've written to you, Forestry Commission. This is a land you released. So please, you released it for community purpose. As a queen mother, I am fighting for that purpose to be achieved. Please, I need your support, Forestry Commission, Sir John. Nana Forestry Commission, Nana Nsia, sɛ mote me nka a, mepa mo akyɛw. Everybody, all of you, mommra, mommra na mommɛhwɛ. Sɛ mose moagyae mu sɛ yɛmfa nyɛ community project. Ana community project no, mode mo ani abɛhwɛ? Mepa mo akyɛw, monsoma mo rapid response team mmra na mommɛhwɛ sɛ community project no ɛte sɛn, ɛdeɛn na ɛkɔ so wɔ asase no so. Mɛni ji nɔ ni yaa nɔ yɛ shikpɔŋ nɔ? Miikpa nyɛ fai, amralo, government, mɔ fɛɛ mɔ ni nuuu he, mɔ ni enuuu he ni government nuko he, eya ni atswa etsɔɔ lɛ. Miikpa nyɛ fai, nyɛ forward nii nɛɛ, ni eya aahu ni eyashɛ wɔ President Nana Addo Dankwa Akufo-Addo. Miikpa bo fai, misrɛ wo nidie mu, san w'akyi na bɛhwɛ Sakumɔnɔ, na nsuo ɛremem yɛn. Nsuo a, asase a yɛayi ato hɔ by Forestry Commission for community project, 4 acres, adane deɛ ɛwɔ hɔ. Yɛsi asɔredan, yɛsi nkurɔfoɔ adan, nkurɔfoɔ, kyerɛ sɛ, it doesn't look like community project. Mesrɛ wo, ɛnnɛ woba Sakumɔnɔ kuro wei mu a, during campaign no, mepa kyɛw bra ha na fa w'ani bɛhwɛ yɛn. Yɛn nso yɛ vote wɔ ha o. Nana Akufo-Addo, Mister President, mesrɛ wo, mefa akwanya yi so de pa wo kyɛw that if you are listening to me at this time, please, please, and please again, come and look at Sakumɔnɔ. During your campaign no, mepa kyɛw, fa w'ani bɛhwɛ Sakumɔnɔ. Afei nso, First Lady, mesrɛ wo, Maame Rebecca, mepa kyɛw, bra. Wo deɛ woyɛ ɔbaa, mesrɛ wo, woyɛ maame, nti wobɛte m'ase, mepa kyɛw. I am crying for the benefit of my people, for the benefit of Sakumɔnɔ, the people living now and those unborn yet to come. I'm crying for them. Mepa kyɛw, maame, bɛhwɛ m'anim, bɛboa me. Mommra ha na momfa mo ani mmɛhwɛ Sakumɔnɔ, na Sakumɔnɔ na adane kebab a yɛtwitwa ɛrewe. Mesrɛ mo. Ewɔ kɛ nyɛnu he, maŋ fɛɛ agbɛnɛ Jeŋewe shia, Nungua Jeŋewe clan, miitsɛ nyɛ, Nuumo Sam Prempeh, bo ji sɛntsɛ, Nuumo Bɔkɛtɛ Wulu, bo ji jaasetsɛ, miitsɛ nyɛ fɛɛ kwraa, Jeŋewe shia bii fɛɛ ate shi, ni nyɛba nyɛbakwɛ nɔ ni yaa nɔ yɛ Sakumɔnɔ. Akɛɛ community project. Kɛji Sakumɔnɔ hiɛ, wɔsɛɛ ko abaakɛɛ Jeŋewe akrowa ni ji Sakumɔnɔ, yaakwɛ jɛmɛ tamɔ ablotsiri, akɛbaajie wɔyi. Ni wɔ Jeŋewe nyo fɛɛ Jeŋewe nyo ate shi, ni wɔtsa yaa wɔtsa mulu, ni wɔwo maŋ wɔdamɔ shi, ni wɔha ni Sakumɔnɔ afee Sakumɔnɔ. Bɔ ni Osokrono We bii eha ŋmaajɔ, efee ŋmaajɔ, ŋmɛnɛ kɛ otee lɛ, amamɔ tsui wuji wuji yɛ jɛmɛ. Bɔkɔɛ We bii eha ni Santɛo efee Santɛo. Ŋmɛnɛ kɛ otee Santɛo lɛ, obaana tsui wuji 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 yɛ jɛmɛ. Yaakwɛ Bɔte maŋ, Bɔte We bii anɔ, yaakwɛ jɛmɛ hu. Mɛni hewɔ nyɛha wɔ wɔnɔ eka shi ni mɔ fɛɛ mɔ miifɔlɔ nɛɛ? Mɛɛba wɔ wɔnɔ aahu bianɛ wɔfee lucky po aahu, government kɛ ehe wo mli. Ekɛɛ nyɛyafɔɔ plot nɛɛ. Akɛfee project ni maŋbii ana nitsumɔ atsu, jeee nyɛwe mli ni nyɛmɔ. Miikpa nyɛ fai nyɛbawa mi ee. Naa Bɔle wulu he nyɛnuɔ nɛɛ. He ni nyɛkɛ mi to lɛ, faa ŋsu mi. Nyɛbaa, nyɛbawa mi. Ni wɔtsa yaa wɔtsa mulu. Ni wɔwo Sakumɔ nɔ maŋ wɔdamɔ shi. Ni kɛji wɔma hospital, aloo school, aloo nɔ ko ni ema shi, ni wɔsɛɛ ko atsɛ lɛ Lawɛ school, aloo Lawɛ hospital po, wɔ wɔfee eko. Abaana akɛ jeŋ ewe lɛ, wɔ wɔfee eko wɔha Nungua maŋ. Shi jeŋ ewe lɛ kɛ okwɛ, wɔji mɛi ni wɔyi fa. Nungua maŋ fɛɛ, wɔji mɛi ni wɔyi fa. Ni problems lɛ hu fa hu yɛ jeŋ ewe. Miikpa nyɛ fai. Nyɛŋmaa mɛnɛ kɔmi, mɛnɛ kɛɛ nɛkɛ, mɛnɛ kɛɛ nɛkɛ, mɛi ahuntoo aŋmɛ fɛɛ he. Ni afee ekome. Ni wɔba, ni wɔwo wɔhe, wɔtsala wɔhe. Ni wɔte shi wɔdamɔ shi. Ni Sakumɔ nɔ ama shi. Wɔsɛɛ ko kɛ oba Sakumɔ nɔ akɛ atsɛ lɛ Small London. Ebaashɛ be ko abaatsɛ Sakumɔ nɔ Small London. Nyɛtswaa omanye aba.